Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna paykuna kayna chayakamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama chaynata riki a través de las frecuencia de Radio Agricultura 89.7 y 100.5 FM nisqantakama riki wawqillaykuna panchillaykuna. Chaynaqa rimakuykuylla riki llapallaykichikpaq punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi. Willakuykuna riki chayarimun kay lawmanta wak lawmanta wawqillaykuna panchillaykuna kay punchawpaq qhawarisunchik riki punta qallariypiqa qhawachkarqanchik manachu kay pasaq punchawkunapi wak Punupi riki grupo Terna nisqankuna manachu wasiman yaykusqaku asaltaq wawqillaykuna pallaykuna chay estado arma qusqanwan chay chay policía armankuwan chay hatun armawan taksa armawan con makillankupi armanku chaywan risqaku asaltaq riki wasita chaypi riki musyarachikunku seguramente mana primera vezchu chayta rurarqaku sino siempre asaltokunata ruwachkaqku pero mana pipas maypas musyarqachu con eso se oh, musyarunku porque cámara seguridad chaykuna grabaron hinaptin chaypi comisario riki qatipaykun arí lluqsiytaqa lluqsiranikun pero lluqsirqanikuqa intervención policial ruraqmi nispa chaynampata ninku pero ichaqa según fotos, videos riki wawqillaykuna pallaykuna asalto karqaña ninchikña riki imayna chay asalto imaynam chay intervención policial intervención policial riki actawanmi riki yachasqanchik hina mientras asaltoñataqmi que fuerza fuerza apakunki imam chaninchasqata riki. Entonces paykunatas wawqillaykuna pallaykuna ña juez riki niykurunña prisión preventivawan yaykuychik cárcel ukuman chaypi wichqaraychik chay uchku wasipi nispa wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki niykurun ya chay qanchis policiakuna chaynataq civil yaykukullanku kay por robo agravado riki wawqillaykuna pallaykuna por robo agravado wawqichallaykuna pallaykuna kay Juliacapi yaykuykullan riki. Entonces ahí está siete policías y un civil pusaq riki pusaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki niykurun tayta César Augusto Pineda Fernández, segundo juzgado investigado preparatoria de la provincia San Román, pay riki niykurunña isqun killa ya prisión preventivawan tiyaykuchunku uchku wasiman mientras mientras imakama astawan kay investigacionkuna puririnankama riki wawqillaykuna pallaykuna paykuna chay wasita riki kay Lampa nisqan lawpi asaltarqaku riki hinaspa chaqaya camioneta camionetatas prestakusparaq mana chay camionetaqa kikinkupachu karqa pero ña riqsisqaña placanwan riki pipa camionetan kasqan ña chaytapas qatipaykullachkankuña wawqillaykuna panichallaykuna. Allinmi wawqillaykuna pallaykuna kay policiakunamanta llumpay rimay riki kakun mana kay Punullapichu sino a nivel nacional prácticamente wawqillaykuna pallaykuna kay wiraquchakunata hapirunku chaqay carreterapipas asaltasqaku negociantekunata pero sapaq policiakunaña chay policía carreteraña y chayna riki asaltachkanku chaypi wakpi a veces uyarinchik riki asaltum karun kay kay ñanpi asaltum karun wak ñanpi asaltum karun kay llaqtapi wak llaqtapi nispa riki uyarichkanchik hinaptinqa pikunam chay asaltotaqa ruwachkasqaku policías pipa mandatonwan gobiernopa mandatonwan imanasqata gobierno mandaykamun asaltawananchikpaq manchan manchanlla kananchikpaqya manchan manchalla kaspanchik riki wawqillaykuna pallaykuna más bien chaypi preocupado kasunchik nin riki paykuna vina hinaspa paykuna riki propuestata presentamunqaku ama kay asaltokuna ama kaykuna kananpaq ñuqayku leyta ruwamusaqku ñuqayku carcelta ruwamusaqku nis chayna riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspataq riki chaykunawan riki llapa runata manchachichkan riki chayna manchan manchalla kaspam runakuna mana ancha riki kay ñuqanchikkuna pinsanqakuchu kikillankupi pinsanqaku nispakuna riki yuyaymananku chay mana allin chay fujimoristakuna chay fujimoristakuna wawqillaykuna pallaykuna chay ruwaqninchikqa kachkan riki chiqaptapuni qatipaykusqaqa. Chayñata riki wawqillaykuna panchallaykuna kay ministromantaraq rimaykusunchik, kay ministro de Agricultura riki nin wawqillaykuna pallaykuna, kay ministro de Agricultura este yanqachiki kay tarpukuyninchikkunamantaqa, chaymantaqa reclamawankichik ñuqaykutaqa, estadotaqa manam reclamanaykichikchu, tarpukuynikichik perdiptinpas imayna kaptinpas qamkunapa huchaykichikmi chayqa, además chayqa negocioykichikmi, manam ñuqaykupa rurayniykuchu. Por lo tanto qamkuna chaymantaqa riki ya manaña negociochu kanqa chay tarpuy hinaptinqa necesario ñuqayku reclamawayniku, astawanqa qamkuna simplemente cambian de rubro, rantikuruychik allpaykichikta hinaspaykichik riki huk negociotaña ruwaychik, amaña riki tarpuychikñachu, porque tarpuypi chayna fracasaspaykichikqa imapaqñataq chaykunapi yanqa hikutakunkichik nispa wawqillaykuna pallaykuna nin ministro de Agricultura wawqillaykuna panichallaykuna chaynata riki nin. Hinaptinqa chaynata niptinqa manaña kanñachu wawqillaykuna pallaykuna pipas ñuqanchikta protegewaqninchik yanapawaqninchik, ni pipas kayna ni reclamantapas munanñachu kay gobierno. Total wawqichallay panichallay kay gobierno de Dina Boluarte riki kachkan, chaymi ninchik riki kay gobiernoqa manam llaqta gobiernochu, sino kaykunaqa riki chay golpe de estadota ruwarun tayta Castillota, hinaspamiki tiyakuchkanku riki palaciopi, hinaspa munasqankuta ruwakuchkanku ninchik riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chayna pasakuchkan, chayna pasakuchkan llaqtanchikkunapi, hasta autoridadkunapas qipanchachkan campesino wawqi paninchikkunataqa, qipanchawachkanchik prácticamente wawqillaykuna pallaykuna, mana allinchu chayqa riki, chaymiki kay hamuq eleccionpaqqa allinta akllaykunanchik wawqillaykuna pallaykuna, mana kayna suwakunata, mana kayna kikillanpaq munaqkunataqa, astawanqa llaqta kuyaqta, llaqta munapayaqta, llaqtapa favorninpi llamkaqta riki wawqichallay panichallay. Mas rimari riki kay programallanchikpi, mas rimari wawqichallaykuna panichallaykuna. Ay, maytaq chay kachkan, kaytaraq rimarisunchik wawqichallay panichallay. A ver, kayta churachaykusunchik kayman. A ver qué nos dice, ajá. Ah, bien. Entonces kaymantaraq rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta kay elecciones nisqanmanta rimananchikpaq, pero mana chaymanta rimachaykuchkas kachkanraqchu huk rimaykuna. Bien. Ari kay kachkasqa kay sasachakuy kaytaraq yachaykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a un poquito, ajá. Kaytaraq puntaykusunchik porque anchapas precisasqanrayku. Porque a veces willakuykuna masta precisan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imataq pasakuchkan? Limapi wawqillaykuna pallaykuna kay Escuela de la Policía Nacional del Perú, Puente Piedra chaypi kachkan kay escuela. Chaypi riki nina rawray karun wawqichallaykuna pachallaykuna chay puñunanku chay pabellón nisqanpi wawqichallay panichallay. Hinaspa riki ancha kay nina rawray lliw ruparqarin riki chaypi imachankutapas riki wawqichallaykuna panchallaykuna, chaysi riki bombero nispan rispan nin kayqa categoría 1llam o código 1llam, manam kayqa nishu nishuchu, kaytaqa amachachaykusun ñuqallaykupaqmi, kay facillam kachkan, kayqa manam pitapas maytapas perjudicanqachu, ari kay pabellontaqa ña perjudicarunña, chayllapim kayqa tukuchaykunqa nispas consuelaykun wawqillaykuna pallaykuna kay bomberokuna riki, pero chaymanpa risqa yaqa 8 unidades de bomberos nisqan wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaypitaq riki más de 5000 personas chayna 5000 runakunas chaypi kaqkunata riki anchuriykachinku, suchuykachillanku. Chaypis kanman karqa riki alumnos cadetes de la escuela policial Puente Piedra wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chaysiki chay bomberokuna amachaytaq amachaykullanku, mana ima sasachakuypas kanchu. Chaysi qallaykunman karqa puñunanku cuartopi wawqillaykuna pallaykuna, puñunanku cuartopi celularkunatachu llumpayta churaparqaku carganankupaq o ima maquinakunatapas, hinaptinchu chay cortocircuito ima kanman karqa, ichachun wawqillaykuna pallaykuna hukaqnin a propósito chayta ruwarqa, mana yachakuchkanchu riki, mana yachakuchkanchu chay investigación nisqanta riki rurarinanku puntata hinaspaña riki kayta riki willarimuwasunchik wawqichallay panichallay. Mas rimariy kay programanchikpi, mas rimariy. Mas rimari kay programallanchikpi kay Huanta consejera regional wawqillaykuna pallaykuna kay mama Amanda Valdés kay Huantamanta representaq kay consejera regional mama Amanda Valdés paysi riki wawqillaykuna pallaykuna mana funcionninta cumplinchu como fiscalizadora del gobierno regional Ayacucho mana fiscalizanchu astawanqa kay tayta Oscorimaman laqakuykun hinaspan riki paypa runan hinalla kakuchkan pero mana chayllachu astawanqa mas uchanqa imam kachkasqa paysi riki churachkan wawqillaykuna pallaykuna llapa llamkapakuqkunata riki jefekunata principalmente kaq kaypi kachkan riki kikinpa qillqasqan wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkan kaypi qhawariptinchikqa subregión Sibia subregión Sibiamanmi kay ingeniero Tony Talaveranota churani nispan riki chaynataq los puestos profesionales son nisparaq churaykamusqa riki administradora de UGEL Huanta, UGEL Huantapaqpas ñuqa mandaykamuni kay economista Rocío nispa churaykun riki para cargo, a ver, Agencia Agraria Huanta, Agencia Agraria Huantapaqpas kay Huanta lawpaq Sibia lawkunapaq churachkan riki ñuqa mandaykamuni kay ingeniero Jimmy Crespo nisqanta riki kay hanachapi ima nichkantaq esto es propuesta de profesionales para Huanta, porque Sibiapas Huantapimi kachkan riki hinaspa kay urachampi nichkan estas propuestas serán evaluados por personales, no habiendo más puntos que tratar, se levanta la sesión 6:30 del mediodía actatapas ruwakusqakuraq kaypi kikin firmachkan riki kayta Luz Amanda Valdés y kay waqtankunapi pikunay chay firmachkanpas riki hasta aqtayuqkunaraq kasqa wawqillaykuna pallaykuna entonces kayqa riki manaña riki ninmi ninmi ninapaqpas allinñachu porque imaynanpi porque kachkan acta riki wawqillaykuna pallaykuna papel documento kachkan y chaymi wawqillaykuna pallaykuna kayna kayna consejerakuna kayna trabajadorakuna wawqillaykuna o kayna funcionariokuna nisunchik también es una funcionaria, es una consejera regional wawqillaykuna pallaykuna kaynakunaqa riki cargonkumanta wischusqam kananku vacancia nisqan hinaspamiki hukta riki churaykunanku wawqillaykuna pallaykuna chiqaptapuni kay llaqtapaq llamkaqta riki wawqichallay panchallay chiqap llaqtapaq llamkaqtam churana riki wawqichallaykuna panichallaykuna porque kaynaqa mana allikullanchu riki chiqaptapunipas porque a ver paykuna masta imapi ocupakuchkanku riqsinakusqankuna churaypi payta churasun payta churasun payta churasun paymi runa y payta churaykapuy chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna mana kay Huantallapichu sino kaykunaqa pasakuchkanmi riki kay Vinchos ukupi Socos ukupi pasakuchkanmi kay Huamanga ukupi pasakuchkanmi diferentes distritos pasakuchkanmi riki kay gobierno regional ukupipas justamente kunan qhawarishkanchik kay gobierno ukupi pasakusqanta waka zona Huanta lawpi kaykuna pasakusqanta riki wawqichallaykuna panchallaykuna más rimari riki kay programallanchikpi a veces tenemos un poquito de dificultad para enlazar a la radio, pero hinaya riki siguisunchik wawqillaykuna kay programanchikta kay plataformas redes sociales nisqantakama. Así rikaw, tenemos pequeñas dificultades, a ver si podemos solucionar de alguna manera, pero mana kunankama atichkanchikra solucionaykuyta. También wawqichallaykuna panichallaykuna nisqanchik riki kay elecciones generales nisqanmanta rimarisunchik riki kunan kay tutapi chaysi riki nichkanña wawqillaykuna pallaykuna ONPE llapachallan chay 43 partidos políticos nisqankunata kachkan riki hasta 2 de junio kay wata hasta 2 de junio chay casilla electrónica nisqanta actualizaykunanpaq chay casilla electrónicamansi riki apachinqa riki imapas haykapas kaqta riki wawqillaykuna pallaykuna kay ONPE, Oficina Nacional de Procesos Electorales. Entonces diferente tawan partidokuna tawan nichkani 43 partidokuna ña kaytaqa seguramente yachaykunkuña hinaspa riki mandachkankuña casilla electronicankuta kunanqa manañami puntata hinañachu riki cartakunawan oficiokunawan mandanaku ari kunanpas cartakunawanraq oficiokunawanraq pero a través de casilla electrónica manaña apachkay kanñachu riki pasaykuna gastachkay notificadorkuna pagachkay simplemente por su casilla electrónica wawqillaykuna pallaykuna riki ima documentotapas mandaykullanki y chay casilla electrónica chaskisqan imay hora chaskisqan chayllata anotakuykunki y chaywan riki justificachkanku kay notificaciones, cartas, ima documentotapas oficio, diferente porque ima documentopas kanmanmi wawqillaykuna pallaykuna igual incluso llapan institucionkunam kay casilla electrónica nisqanta manejanku, manam kay ONPEllachu, manataqmi primera vezchu manejanqa, sino seguramente pasaq watakunapi manejarqakuña, quizás mana estrictamentechu, pero kunan eso rikaw masqa electrónicamente o se llamkay kachkan rikaw en diferentes instancias chaynam riki wawqillaykuna pallaykuna hasta oficinakunapas kunanqa casilla electrónica nisqanniyuqllañam funcionakullachkan. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki qhawachkarqanchik manachu kay punchawkunapi Vizcarrapa partidonmi riki yaqa 5000 mana valeq firmakunata apaykullasqa nispa mana kay Vizcarrallapachu kanmanqa yaqa lliw pacha chayta ruwachkan riki wakiqkunapata mana musyachkankuchu mana qatipaykuchkankuchu pero kakuchkancha mas riki wakiqkunapipas pero masqa kay Vizcarra ukupi riki y a propósito Vizcarrapata recordachimunku imaynanpi porque partidontami anulayta munachkanku ama Vizcarra rinanpaq o ama Vizcarra partidon rinanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna desde puntamanta chay karqa riki objetivo propósito riki chayrayku a propósito riki hatuchamuchkanku y Vizcarrapa partidollanmanta riki rimakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna pero qhawarisunchik yaqa lliwmi wawqillaykuna pallaykuna kayta ruranku manam kaypiqa mayqin partidopas santoy santoychu riki o a vecesqa chay firmaqkuna chaypas pasakuntaqmi ñuqapas a veces firmaykapuwaya niyaptinqa ya firmaykuni mana firmaywanchu sino huk firmawan a veces huk sutiwan a veces huk DNI churaykuni mana riki como mana munanchikchu afiliakuyta simplemente firmaykiwan yanapaykuwan niptin ya yanapaykusaykiya pero mana valiptinqa achkatañam firmaparuni niptin manamik punta presentaqpamik valenqa ñuqayku puntata presentasuaq hinaptin payqa riki pipaqya firmaykuranki chay qhipataña presentanqa hinaptinqa paykunapami anulasqaña kanqa nispakunara riki chaskikuqku riki mana allin firmakunatapas riki. Entonces por eso no tenemos casi afiliación pues, wawqillaykuna pallaykuna ningún partido político kunan punchawkama quizás algún momento wawqillaykuna pallaykuna afiliakusunchik. Entonces chay problema kachkan partido políticokunawan porque chullalla runa riki actata ruwakuykun hinaspa firmaparon riki willakunatapas ñitiparon riki falsificaron prácticamente. Hinaptinsi wawqillaykuna pallaykuna chaymanta kay queja chayaron riki Jurado Nacional de Elecciones nisqanman yachasqanchik hina a través de redes sociales, plataformas digitales chaynintakama mastaqa Vizcarramanta rimakuy kachkan pero imanintaq kay Jurado Nacional de Elecciones mana inscripcionninkuta perdenqakuchu mana ñam riki inscribikusqaña nispa nin wawqillaykuna panichallaykuna solamente este chay denunciakunata chaskiykuchkaniku hinaspataq riki desafiliakuyta munaptinqa ya gratischalla riki desafiliaykusun nispa riki nin wawqillaykuna pallaykuna abogado especialista derecho electoral tayta Tomás Alba aunque nin riki kayna asuntokunaqa mana garantizanchu riki llaqta runata nitaq a veces piensachkaraku riki kayna ruspanchik kay partidota anularachisunchik nispa Pero como ña inscribisqaña kachkan, hinaptinqa mana perdinqakuchu kay inscripcionninkuta kay partidokuna, mana chay perdinqakuchu. Pero wakiq nichkanku más bien lliwcha denunciasunchik mana afiliakusqanchikta, hinaptin paykuna manaña riki chay firmata haypachinqakuchachu, hinaptinmi perdinqaku paranankuta registronkuta nichkanku wakiqkunaqa. Pero ña qillqakusqaykimantaqa retirakunki, yapakunki, menuncianki, ya esos son ya problemas creo que secundarios ya wawqillaykuna pallaykuna manachusmi chaynanpapas funcionanchu. Pero aunque wakiqkuna kaynata rurasun waknata ruraruspanchik chay partidota chinkarachisunchik nispa ya riki yuyaymanakuchkanku riki chay chiki kayna asuntokunapas rikurimullachkan. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, así que no pierde inscripción tayta Vizcarrapa partido, mana perdenqachu chay inscripcionninta. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki especialistakuna nichkanku partidokuna alianzakunata ruraychik, manachu alianzata rurankichik hinaspaqa manam atinkichikchu ganayta, apis qhawaykusunchik nispankuraq seguro kay documentokunatapas hurquykamunkuraq rikaw. Y chiqaptapuni pasaq watakunapi riki ganasqaku a través de alianzas electorales wawqillaykuna pallaykuna, ahí está pues. En 2021 fue la primera vez que cinco procesos electorales no se presentó ninguna alianza. Kay 2021 llapis mana kasqachu alianzas electorales. Wawqillaykuna pallaykuna. Cada uno rikurqaku riki partidunkuwan rikaw, hinaptin tayta Castillopas ganarurqa rikaw. Pero puntataqa kakusqas alianza electoral, por ejemplo, 2016, 2016 periki Alianza Popular Alan García, chay Alianza Popular tariki ruwaykurqaku. Aunque Alan García era del APRA, pues no, pero ahí está su alianza hecho. Integrada por APRA, PPC, Vamos Perú, Fuerza Loretana, Fuerza Loretana riki Movimiento Regional, paykuna alianza ruraykusqaku y justo ganarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Alan García. A ver, elecciones 2011 gana Perú Ollanta Humala, chaypas wawqillaykuna alianza ruraykurqa y ganarurqa justamente, pues kaypi nichkan integrado por Partido Nacionalista, Partido Socialista, Partido Comunista, Partido Socialista Revolucionario, Partido Comunista Peruano, Marxista Leninista, paykuna riki alianza ruraykurqaku kay Ollantata presidenteman churanapaq. Alianza por el Gran Cambio de Pedro Pablo Kuczynski. Pedro Pablo Kuczynskipas chayna alianzata rurasqa riki kay mama Keiko gananapaq riki. Ahí está Partido Popular Cristiano, Partido Humanista, Restauración Nacional y Alianza para el Progreso. Chaykuna riki alianza electoral ruraykusqaku hinaspa mama Keikota riki ganarullarqaku riki chay tayta PPK riki. Chaynataq ahí está Alianza Perú Posible, Alejandro Toledo, Toledo pues igual alianza rurarqa riki. Perú Posible más Acción Popular más Somos Perú, hinaspa riki ganarqa riki chay hukninta wawqillaykuna pallaykuna. Alianza Solidaridad Nacional de Luis Castañeda Lossio, Castañeda Lossio pues igual alianzata rurarqa riki, kay Solidaridad Nacional, Unión por el Perú, Todos por el Perú, Cambio 90, Siempre Unidos chaykuna alianzata rurasqaku. Chaynata riki elecciones 2006 paq igual Unidad Nacional paykunapas rurarqaku alianzata, aunque mana ganarqakuchu, manam chay paykuna ganarqakuchu. Kaypi riki miembrokuna karqa Solidaridad Nacional, Renovación Nacional, Cambio Radical, chaykuna alianza electoral nisqanta ruraykullasqaku, pero mana ganarqakuchu. Alianza por el Futuro de Marta Chávez, Marta Chávez pues igual alianza rurarqa, Cambio 90, Nueva Mayoría, Siempre Unidos, Si Cumple, chaykuna rikaw kay 2006 elecciones paq. Chaynata riki kaqaya Frente Centro de Valentín Pañawa, Valentín Pañawapas riki alianza ruraykullarqa con Acción Popular, Somos Perú, Coordinador Nacional de Independientes nisqankunawan. Ari chay karqa riki kay elecciones 2006 paq riki wawqillaykuna, porque 2011 pi kimsa alianzakuna karqa. Unidad Nacional de Lourdes Suárez Nano, paykuna alianza ruraykurqaku, Partido Popular Cristiano, Solidaridad Nacional, Renovación Nacional y Cambio Radical, chaykunas alianzata rurasqaku, aunque mana ganarqachu kay Lourdes Flores Nano, rikaw. Pero igual ahí está la alianza, chaynataq Somos Perú, Causa Democrática, pues igualito, Somos Perú, Causa Democrática, alianza electoral rurarqaku riki iskayninmanta riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq riki igual chay watapitaq Unión por el Perú Social Democrática nispa riki formaykullarqaku alianza nisqanta y chaypi incluso kuskanchaykurqaku riki chay pikunam pikunam rinqa como candidatos al Congreso chayta riki yanaparqaku wawqillaykuna panichallaykuna akllaykaysiypi. Ahí está. A ver, Unión por el Perú Social Democrática, chayta riki yapaykusunchik. Lista congresal por integrado por Unión por el Perú, Movimiento Democrático y Movimiento Social Demócrata, chaykuna alianzata ruraspanku riki ocuparqaku sillón kay alianzata ruraykuspanku ganarqaku wawqillaykuna paykuna siempre paykuna mayoría karqaku incluso congresoman haykunankupaq chaymi nichkanku kunan especialistakuna sichu mana alianzata ruranqakuchu hinaspaqa manam atinakunqakuchu porque kunanqa allin qarikuna wakiqkunapi kachkan y necesariamente kanan riki alianza electoral manachu karunqa hinaspaqa mana ganaspañataq yanqa pisapakuchkanmanku chaynaqa aceptasqa kan riki qamkuna alianza ruranaykichikpaq. Señores de los 43 partidos políticos. Ari llumpaycha 43 partidokuna kay hamuq eleccionpi akllananchikpaq mejor riki cortaykullachunku asllaman riki hinaptinqa chaytaq facillata riki akllaykusunchik pitapas maytapas riki mana llumpay pensamiento kanmanchu riki chay asuntomanta. Kunanqa kay 2026 pi chay eleccionpi chay chaypi riki paykunapas presentakamunqaku o sea llapachanku llapachanku mana alianzayuq imataq pasakunqa algunos quedaron empate no entonces ganananpaq munay mana munay y paga uno mismo, ¿no? Entonces son cosas que pasan wawqillaykuna paykuna. Mas rimariyku wawqillaykuna paykuna mas rimariy kay programallanchikpi. Chaynallataq wawqillaykuna paykuna kay Vladimir Cerrón chaynataq ex ministro Juan Silva paykuna sinalla riki ayqin ayqin pakan pakankakullachkanku principalmente kay Cerrón riki aw paytam prisión preventivawan riki qatikacharqaku y qawarqanchik riki aw imaynam chay hasta recompensakunatapas riki mañarqaku pero chaymantaqa riki cortarachirqaku chaymantaqa riki huk procesokunata kicharqaku atin chaykunawan riki wawqillaykuna paykuna. Mas rimari wawqillaykuna paykuna kaymanta rimariptinchik kay Vladimir Cerrón como manaña pakayta atinkuñachu hinata imata pasakuchkan rantiykapusqaku pelotakunata chaywan riki pukllaykunankupaq nispa ya. Kay tayta Vladimir Cerrón yachasqanchik hina qatikachaykullachkanku rikaw chay Huanca nisqan chay aeropuerto Huanca nisqan chayta facillata riki quykurqa rikaw empresarioman porque mana chaynapachu karqa presentayqa rikaw pero igual imayna haykayna kaspapas ahí está paykuna este como hinallaraq maskasqa kachkan mejor recompensa ruraykusunchik kay qullqipaqa entregaykumanku pipas maypas nispa. Kaypi tayta Cerronpaq haykatan qullqita mañaykullachkanku 50,000 dólares wawqillaykuna paykuna chaynas cuestan kay tayta Alejandropa uman kunkan 100 más de 100,000 soles. Chayñata wawqillaykuna paykuna chayta mañaykunriki kay tayta Cerrón hinaptinqa hina kikin partidollanmantapas traicionanqaku qullqiraykuqa hinaspa entrega imaykunqakupas quién sabe rikaw hinallataq kay Haykataq kachkan chay qullqi kay tayta Vladimir Cerronpaq, por ejemplo qam o ñuqapas rikuruswan chay chaypi Cerronta rikaw Hinaspa willaswanchik señor policía kay runatam rikuruniku nispa. Y haykam chay recompensa? Ah, 50,000. Ah, a ver, 50,000 más chusmi kachkan. A ver, más abajito está, más abajito. Ah, 50, 50,000 qanallapan 500,000 wawqillaykuna pallaykuna. 500,000 soles chaynas valen kay tayta Vladimir Cerrónpa uman. Ah, pipas maypas chay qullqiraykuqa entregaykunqapas rikaw hina partidariollapas hasta warmillampas churillampas pipas entregaykunmanmi aw, porque 500,000 soles son medio milloncito wawqillaykuna pallaykuna. Chayna qullqis kachkan recompensa kay tayta Vladimir Cerrónpaq. Chaynataq kay Juan Silvapaq haykam kachkan chay qullqi, haykapa chaninsi kachkan paypa vida, paypa uman, 50,000 soles. Chay 50,000 solesta ariki chaskiyta munaspaqa maskanayki riki maypipas chaypipas kay Juan Silva tiyasqanta y yacharuspaykiqa riki willakuykunku upallalla. Policía rispa hapiramunqa hinaptinqa riki pagasunki chay 50,000 soles nisqanta. Igual con Cerrón. Cerrónwanpas igualito wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chay 500,000 chaskinaykipaqqa riki qallaykunki willaykunki kaypim wakpim tiyachkan pakakuchkan policía rispan watuchaykamullanqa watucharunqa hinaspaqa riki willakusqaykiman hina tariykuspaqa paykuna riki pagaykusunki tu medio millón de soles. Así que kaqllas kutiykun riki kay kayna situacionman imaynanpi kay mama gobierno maskachichkan kay tayta Cerronta qullqikunata pagasparaq manchakuchkankuchusmi porque paytamiki churachkaraku va a ser candidato nispa qunqayta lapizqa castillota hina churarunqapas mejor mejor amaraq chay pasakuchkaptin ya uchku wasipi tiyachisunchik nispachik son estrategias políticas wawqillaykuna pallaykuna porque kay política nisqanpiqa nada es al azar, todo está planificado, todo está pensado. Wawqichallaykuna, panchallaykuna, así que tayta Vladimir Cerrón, cuidadito, cuidadito. Chaynaña qullqipaqqa puriq masillaykipas entregaykusunkiman ma. Mejor es mejor que pakachakuykuy sumaq sumaqchata rikaw mana pipa maypa musyananta chayqa hawka tiyachakunki riki kunan hinakama hina rikaw. Hay que cuidarse, kay recompensakuna kaptinqa. Ah, cuesta 500,000 soles su cabeza de Vladimir Cerrón wawqichallay panichallay. Ah, chaynataq riki chaynallataq manachu rimachkarqanchik kachkanmi alianza electoral entre Juntos por el Perú y Tayta Antauro Humala. No, pero kay Juntos por el Perú pi kaqkunas wawqillaykuna pallaykuna chay wakiq areapi kaqkuna hina chay partido ukupiya mana munankuchu kay tayta Antaurota mana munachkankuchu kay qaya kay mama Vanessa Chihuanhuaylla presidente comité de ética Juntos por el Perú nichkan riki paykuna ninriki mana mayqin basepas yachanikuchu kay alianza electoral kasqantaqa mana yachanikuchu bases de Arequipa ni Libertad ni Ancas Moquegua ni mayqinpas mana yachanikuchu kunanqa Antaurota churaykunku chay presidente del partido Roberto Sánchez porque payman pertenecen kay partido Juntos por el Perú wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay Roberto Sánchez es chay runaqa Antauro hinam kakun un prepotente sapachallan mandakuq mana coordinanchu basinkunawan mana coordinanchu coordinadorkunawan nispa riki nin kunanqa Antauro yaykurun hinaspaqa astawanña Antauroqa qipanchawanqaku mana ñuqaykupi yachasqaykuta munasqankuta rurakunqaku kaqay kay alianzatapas mana ñuqaykupi yachasqaykuta rurakuykunku manam ñuqaykutaqa pipas maypas consultawarqakuchu iskayllanku huñunakuykuspanku allinchu manachu nispa llaqtata tapuykunku afiliadokunata hinas chayllawan kay autorizanakuykunku riki kuskan kuska riki hamuq eleccionpaq kanankupaq nichkan rikaw pero kay mama Chihuan Waylla payriki nichkan basekunaqa mana munanchu kay tayta Antauro kay partidowan postulanantaqa mana manam nispa mana munachkanchu wawqillaykuna pallaykuna mana munachkanchu Hinaspapas kay policía wañuchiqmi kay runaqa nispa riki imaynataña explicaptikipas como ya kachkan riki chayna rimaykuna chay rimayman runaqa riki hapipakunqa riki aw. Chay policía wañusqanmantaqa ya yachaqpaqqa imayna situacionpi wañurqa chay yachasqaña riki aw. Pero ese es llaqta fácil manipulaya wawqillaykuna palaykuna riki eso es un cuestión de interno mana llaqtapichu riki es un cuestión interno del partido político. Pero imapi tukurunqa wawqillaykuna palaykuna imapi tukurunqa kay payta Antaurupa partidunmiki anulasqa karun riki hinaptinqa hinaptinqa kunan riki alianza electoral riki yaykuyta munachkan que sea como senador como diputado hinaptinqa a través de alianza electorales chaymi riki wawqillaykuna palaykuna hina kikin partidopi kaqkunañataq riki no sé mana tayta Antauro munayninkuwanchu o manipulasqachu kachkanku por los fujimoristas imaynam dejakunkichikqa qamkunaqa nispachu manipuleachikuchkanku pero no sé cuál será alianzakunaqa allinmiki mayqinwan piwanpas maywanpas pero tayta Antaurota mana munasqakuchu riki kay partido ukupi riki wawqillaykuna palaykuna ni siquiera kay tayta Roberto Sánchez ni parlarinchu ni Comité Ejecutivo Nacional CEN nisqallanwanpas mana sapachallanku parlakuykuspanku chay panakunata chay alianza nisqankunata ruwakuykunku nispa rimanichkan kay mama Chiwan Waylla riki ellos son caudillistas, no son personas que se pueda conversar, no son demócratas nin riki imananta caudillista caudillistaqa riki paylla manejan riki paylla qawan paypa makinpi imapas chay ninanmi riki caudillista chaymi chay caudillistakunataqa mana munanikuchu kay partido político Juntos por el Perú ukupiqa nispa chaypi partidariokuna nichkan riki pero chay mana partidariokunachu sino chay mama Chiwan Waylla y huk iskay liderkunawan chika chayta piensachkanku chay nichkanku riki están rechazando alianza impulsada por Roberto Sánchez nichkan y y Ollanta y Antauro Humala Ollantawan y Antauro Humala Roberto Sánchez y Antauro Humala chaynata nichkan riki kay comité de éticapi kaq mama Vanessa Chiwan Waylla chaynaqa imapiya tukurunqa kay pelio riki wawqillaykuna palaykuna rakinakurunqakuchu Juntos por el Perúpi kaqkuna por razón de Antauro icha inatachu aceptanqaku munay mana munaypis cuál será razón, cuál será sentido. Mas rimariy wawqillaykuna palaykuna mas rimariy kay programallanchikpi chayñata riki chaynallataq kay tayta Antaurutaqa chiqnichkankutaq kay LGTB nisqankuna riki kaypi mama Gaela Cari payriki nin manam Antauro manchakuykichu chaynaqa ñuqa maypipas chaypipas suyachaykusayki mana puluchayuqlla mana manchakuykichu nispa riki wawqillaykuna palaykuna porque yachasqanchik hina riki Antauro mana riki ancha munakachanchu kay LGTB nisqankunataqa riki aypiqa o bien qhari o bien warmi nispamiki chay riki mana paykunapaq hinachu kachkan paykunapa munasqanku hinachu kaya kachkan hinata riki Antaurutaqa imaynatapas haykaynatapas pagarachisunmi nispa a propósito chaykunata ruramuchkanku riki wawqillaykuna palaykuna kay tayta Antaurota qipanchanankupi chay partido Juntos por el Perú nisqanpi kaqkunatapas qipanchachinankupaq riki. Así que hay bronca con los LGTBs de Antauro astawan kaykunawanqa comité ejecutivo diferentes comités ejecutivos del Alianza de de Plata de a ver, a ver, a ver, kaypi pasachkanki, sí, sí, sí. Entonces acá hay Antauro Humala wawqillaykuna palaykuna mana riki munakachanchu yachasqanchik hina rimayninman hinapa rikaw mana munakachanchu chay LGTB nisqankuna o bien qhari o bien warmi nispami kaw. Entonces chay kachkan y a propósitopas kay mamachata kay mamacha Gaela Carita umallichkanmankuchika kay tayta Antaurota rechazanankupaq rikaw chaynapas pasakuchkanmanmi. Mas rimaririku wawqillaykuna palaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynataq riki Guillermo Bermejo paypapas kachkan riki partido político rikaw kikin fundasqan rikaw y chay partido político sutin riki Voces del Pueblo chayna rikaw chay musuq partido Pero kunan congresopi kachkanku rikaw Cambio Democrático Juntos por el Perú chay sutiwan rikaw. Entonces paykunas wawqillaykuna paykuna kay Voces del Pueblo miembro kanku. Entonces paykunata llamkachikuchkan riki kay congreso ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Ya llamkaychikyá kaymanta puni campañata rurasunchik nispa chika llamkachikuchkan kay congreso ukupi rikaw. Pero kayqa qhawarinapaq hina kachkan. Qhawarinapaq hina kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna ña ninchikña kay Bermejoqa es un soplón. Soplonmi kay Bermejoqa traicionero es, traicionero aswanmi, así que mana kaykunataqa qhawarisuanchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi ahí pues las guerras en los partidos qallakuykunña y chaynataq campañapas ña qallakuykunña. Kay congresistakuna riki kay actual congresistakuna reeleccionman atipakuchkanku riki llaqtankupi, Limapi, tukuy kaqkunapi hinaspa paykuna riki ña kay estado qullqiwan campañata ruwayta qallaykunkuña riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspañataq kay nawkawkunapi kayna campaña kaqkunatañataq anulachichkanku, borrachichkanku riki. Chayna pasakuchkan riki kay partidokunapi riki, hay una guerra wawqi qallaykuchkanñam pata patachallantaraq ya pero mana nisyuraqchu pero igual pasakuchkan riki pasakuchkan. Mas rimari wawqillaykuna paykuna mas rimari kay rimarininchik nisqan programallanchikpi. Chaynallataq qayna punchaw nirqanchikña suspendikuykunmi clases kay Colegio Luis Carranza nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi porque kay colegios kay último parachawan wichikachayta qallaykun riki hatankuna altunkuna riki wawqillaykuna pallaykuna igual kay gobierno regionalpa wasinpas tayta Oscorimapa wasinpas sede central gobierno regional chaypis igual wichikacharin riki y chaynariki kay napipas kay Luis Carranzapas igual chaysi kunan punchaw suspendikuykurqa clase pero llapa padre familia APAFA nisqankuna kay Ayacuchopi marchanku riki wawqillaykuna paykuna gobierno regionalta apoyota mañakuspa ñuqaykuqa padre familiam kachkaniku kay movilizacionta ruwachkaniku porque necesitaniku riki kay colegioyku de una vez refaccionaykachikunanta hinaspa riki musuqmanta huk colegio ruwachikunan porque una unayña ña laqlayasqaña kay colegio Luis Carranza manaña allikachanñachu ya nispa riki wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw ñaqa temprano riki kay padre familia del colegio Luis Carranza muyukachariykurqaku riki kay Huamanga llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna allinta mañakunku paykuna riki y chayna lliwpas huñunakuykuspa mañaswanchik ichallapa riki yanapakuy kanmanpas a ver ninkutaq riki wawaqa ñuñunanmi ñuñunanpaqqa mana chayqa manan nispa riki. Entonces ahí está wawqillaykuna paykuna un asunto, un caso muy particular riki porque kay colegio wichiykurqa hinaptin riki sasachakuyman yaykuykullanku riki sasachakuyman yaykuykullanku qunqaytapas chayna warmakuna claseta ruwachkaptinpas wichiymaykunmanpas riki y chaykuna riki pasakuchkanman wawqillaykuna paykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari aunque ripuchakusun pasachakusunña wawqillaykuna pallaykuna anchatam este pisipaykullanchik kunanqa. Entonces ya nos vamos wawqillaykuna pallaykuna ya nos vamos hasta paqarin punchawkama FMnchikwanpas mana enlazaykuyta atinchikchu porque ha pasado pues se ha saltado no allintaña yaykunchik. Son cosas que pasan, son fallas técnicas, vamos a estar solucionando a ver si cómo solucionamos esas empasecitos para los posteriores. Chaynapi riki mana formaltachu lluqsimuchkanchik FMnta riki, son cosas que pasan. Pero ya punta kaqmantaqa más allinña riki, punta kaqqa riki a veces Horanchikkunatam apakuq riki. Ahora estamos saliendo hora y saliendo también puntual, aunque puntachantaraq 10 minutos antes kunanqa ripuchakuchkanchik. Ripukullanchik.